Anna adong di Patupa ringgit setiu suara dosa pribadi non tung ibu Anna penon nama jalo nang sisir pacarwa mahamuna suri asa tu bisa sampai beromuna di kedana matulina tu sira di kedana macimna asa mista dua penduduk perniagaan mirip kita momok tuksung lipen nung nabitar Patupa hami so gatin ilu manete asi marang ituwa turang na pinasuna matutu natapat sita pinita ni ulot ta sadaryo asari matuwa ni oppu ni si Agneta boru na dabano di na sa makasuhotan tumibu dapat asrokat ni Topri di na sa sikop dope gabi tu gabi naman di tukina di na sa dapat apakarejuan dope di batu Tuhan ma na hobar tu pakarejuan na terlumobi maho di udah senibar opo Agneta di opo ni si Agneta duli pengen sa mga dua mo siya siya asok ko mani roy sudi pinoparpo pos do hanami na do kana na tuwa ka mo na lao magalugaw di sudi asa do kolong namin ma so ang hatan ito tuwa dolok ni si magumpamen na tudolok ni si mamora tibong matok salpuli hamo na lungo hatok maro aka silas ni roha matutu asa balgamin natin yung iruma balgamin natin yung isopo nung nga gabi sa rin matuwa opo Agneta ni si opo buru ni si Agneta gabi na mahamot at subok na sa kusarang matuwa matutu sasak ni soli itong tututir lilang may tabang ulo paras dala gabi yan ipinamalo namin di napasahat ton silwa namin mahami sa kundat tinilo manete na si Kalina Tsara dong Tabi godang ma di Bodoan Nasari Matua. Ison Ami Rodo, keluarga besar SD 1739 Muara, Ima, naturut to Hami, keluarga besar, ate Pak Herum, sialis detai, nado to Hami, marhabut miroha sedalam-dalamnya, Ima di par monding ni inang natahawonyon. Jadi, soalnya doko kami waktu melayat do Bapak. Saya dijalo Tuhan ma, na dua-dua di labung na. Saya siga jamur ma hamu sudah kapi no parna Roma akan narsip tamuna. Akan naso marhasohotan, saya marhasohotan ma di pudian ni inang nataholongyon. Jadi di Pak Heru, saya berbapak ke Pak, nang soni di inang burung manurung. Semua dibuat Tuhan indah pada waktunya. Mulai nangon so nero konami na masahaydo ngat masay liling inangon masahid. Tapi Tuhan lebih sayang tu inangon sediain ma inang natuatuan di surga ngaso nangani. Sudah hamuna pinoparna di pudian ni inangon sehat-sehat siga jamumur saluhutna dapat kahagabeon. Jadi tungsong ni peharo nami Bapak semua terlalu naking ala di bawah Bapak do ada ngaka kegiatan di persekolah tay di kecamatan naking nang dia rohani Bapak. Jadi di sana kami rapdo dohot keluarga. Manang tu dia pe Bapak anon na sosial na tersepakati siang kami ke guru nga di bawah Bapak las marwani Bapak nang songoni siang anak kotai. Jadi Songonima Hata Sian Hani keluarga besar SD 17339 Muara melihat tema di kita melihat di Tuhan.
sugod namin acara. Masuk Pak, udah namakan. Jadi sauri mari kita rombongan pemuda-pemuda Leban. Nasa Tiborong sauri memang aura bukan itu. Pak, undur baru udah silakan.
Jehovah Martanya ko pengen dyan. di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Oke udah. Gong mauriate di bersama ilama Oke, udah. rohani salutna terluhuni mahasuto ima di patuaun ni inanamyo berdala doa Tuhan adat nami di bagasan nas roha. Jadi sa kanya kamang kailang na tuba na uwot na patunami. Sa kanot tali kyo. Sa kanya nung isyo tuwa ma. Sili pa si Kopa, kurang pangraut na. Kung tuwa ito sa dia pinapat bahani. Kung kurang malita pinasuna, roti na. Pika parlopano mo, tutulang kami na yaman. Tulang mo na. Pika parlopano mo. Tiga perleparan maut sebasa-basada siya sa loob sa lagar. Lamabas siaga. Kami nga nasugot na karoon sa parahubas pasa araw ng prego. Makali ang kalurute. Kalurute namin siya di ba? Siya rin. Akasunod na di ako parahubas na barangay. Ilang rumod namin siyan. Marka siya prasyoran. Sinito marunahon. Aharoli. Siap-siap kita siap kuliah KBB Rasa Usabukur. Tuhan takar dengan basa, siala asi doho dengan basa na natotong mga ramatinita, siyang akta ari-ari ng salpo, ng tadolus di perjalanan ni Moluta. Di bagasan stadaryon, biso kita tu di pengalaman muna marpungunita, ima dinangborhat sada ina sa tonga-tonga ni hamuna amanami siya ni pa, terlumobi di akta keluarga yanakona. Di sonrodo kami siyang tumatongan ni Julia, HKBP Itemukur, rak perhalado, seksi, wek pasar muara,
sudah mahami dison siang seksi na adong di wilayah HKBBU Temukur bahwa ngadohot kami turut berduka cita di parmoding ni inang opu nisi Agneta Boru Nababan. Memang masadar songkok dohami selama 8 tahun ibana na merubah cucu darah bertahan do ibana. Alai horoa adong ma akasahe na sampingan. La ima parborakna di parborhani inang opo Agnetaon. Pada saat na di hari Minggu, 1 hari terus pergumulan di hamuna keluarga. 1 malam pergumulan ini. Alai ima pejoni tuhata di ibana. Di lok tuhata dan sakakmu sakapu do ima. Jadi di pasau tuhata matutu sakap natu opo Agnetaon. Na malu pesahitna. Jadi nanti hamuna akka keluarga, akka anak kona, nanti pahopu, terlalu mau bigi siheru. Akka tujuan muna, ada mau bigi alai. Mudah-mudahan akan ada yang masudina di panading ni opu Agnetaon, akan naudi masudina di hamuna. Patulus samu sakap ni opu Agnetaon. Nang pesodoho ibana patulus samu na sude asa denggan di panading ni inang opu Agnetaon. Sude hamu pinoparna. Memang molo siang segi kulit-kulit, molo ni kau ni hacit do, hacit. Jadi hacit do na Somarina. Alana inodo nagabe, anu kol di akka ya nak konna. Alai imati kina di ibana, umur nagajang di ibana ono 24 tahun, nagajang di ibana. Alai anggiat mah di pudian ni inang nataholong yon. Saya dengar-dengar mahamuna ke keluarga nak sehat-sehat. Akan na sodakotan rokap supaya saya tumibu ma dakotan rokap kamu na di panading ni inang komisi Agnetaon. Nang songani di amang komisi Agneta doli. Saya bermaamang. Molo di amang memang bebalu ba. Saya ada ke semangat na. Alai molo ina masai tukido buti. Alai saya bermaamang. Kay horatikin amang da. Saya sehat maamang tujuan karyon. Parmudu-muduhon akan yon. Akapo para muna rak doa kapahopu. Jadi song-songan yan no, si Leon nami. Menurut songan dia pion. Songan ni dok mina tua-tua. Daksa ko tinapudong, ia setakot jadi padia. Dan sudah inna ia si pahenon na sesadia. Manang tun songan dia pe las marohani badan nang to di muna. Ia tu sirai acim, ia tu pisang pe tong 5 panganon muna. Di pudian ni opo ni si Agneta Boron. So ani mahata sian hami mulai atur madipungan, mulai atur manang dito hata bagaimana? Untuk masa nami, sangat terdani olong nami baik secara siap kuliah be, suang-suangin kalau siap hubungan do siap pribadi. Alani manang sedia be, terdani olong nami nai perhatian nami, naro kami turut berduka cita jala lambar kudu mahamuna. Alani tuan lupa musik nami. Naik pasar tani dan holong nami dari amang ma kasihnya seperti sungai.
kamu. Hari nahuli di bulan na rin ganon. Tingkat ko sa loob na. Sa ato na marsipang ano, tingkat ka lang ulit. Ngalisigat din ako. Bisida ko kantola. Bisida ina. Bisida ko tauna. Sir-sir-sirana. Kawanalo kasama. Mas nanangaru ko rin masla na eto ba. Namet-met ang marungutungo na magodang hindi marlak nero. Malate mariti hatta. Malate marang dihamuna guna niya suhutum. Di Malaysia lah. Pertua ni inata na berjo. Opo neta. Baru na marang. Tindeng gado jala ulin. Dibuat kamu saat na bertemu ni mga jalan. Dibuat tamudo. Orpo na mga regalito ng pergalungan. Mga jakal din na horno bersawur yan natin yun. Asya tiyo mga tongkan isiwo. Gajang at tongkan ibota. Asya marawan itu hatta. Dito mas tuhat naman yung akka. Ano si gajang mo? Dala si torok pinapat. Madutu. Asya jong-jong di uluan. Manatap-natap dapat tapahan. Asya marawan tuhat ta. Dabo matong naniluluan muna. Jupat tong na dinalahan. Tubuhan ng anak matong na siya, tubuhan ng anak dapit. Tubuhan baro na siya, tubuhan baro. Nawala mangihot na rapangihot at tak katik kinalahoro. Dala ito marabot ang rock ka, akka na si marrock ka. Hato dabag ka radio, akka na si dabag ka radio. Dala di prabisyo kituhat tamatong, lalibaga sa parsikolate. Asi matong ranat, tari bata. Asa ridok hatan na diyo tiyo naman to. Asa binangan si Obig binarga ni Grubatua. Pasangkar maporit tilubang masatua. Sinur na pinahan mo na gawin ang iula. Si pumagurang marada na tubisyo dalam tumalona. Jalak ka ni magurang penggeng sa rumatua. Oras pa dalam mga umanang pertiga-tiga. Oras na tinggal di pangaratuan. Hipas-hipas at ito na tinggal di. Asa sahuran namin, no? Sahuran sa jalo-jalo tuloy. Asa bitang manarong niristo pun masimoro ang gulog ni Tiba-Tiba. Nipudian ni nata na burugyo. Anak kayang nagdiri. Borta tatarok, dongat tametong saat na sa rumati. Madutu ba, Jeremy? Asa, pero bakit? Bal pasalaman. Pero mata di mo na sa luhod na. Lucu-lucu matong dalam di panamatan. Sa isolu, tahaw di rotang di bulan. Natuat-tuat tau. Taruh rotangan non, kisi borong-borong, tipayadian tercatuk pinang. Dihamuna siya dahil suhudon. Sa siyahal manguliling mangulu, sa luhod na mabu, di paso-paso Tuhan. Nitaban na uli, nitaban na rin. Hidup ni rohana melihat jasi mati pangu. Walau mereka cara letu-letu. Bunga baru bilang jalan Tuhan turut terbuka kita. Rani makamang wanda sangat dia tu. Na boy terpati paham. Jawang gati ni bunga. Saya hanya akan ada dua pemimpin warga tinggal di Paman. Las marhum mengajar. Asalnya memang permisi. Orang pasal terpelak pola itu. Kalau jamaah mau pergi, kapasitas mereka ke?
Tuhatta luluan sari matua rohami nuai dison hula-hula muna margana baban ima siala naong bardalan ulauta di bagasan las niroha sa na nunga madukwatan na kining ata pasu-pasu ata tugar-tugar ata apul-apul hula-hula mu marga nababan marga siahaan marga manurung suak songonima aka hula-hula sang kijak satu tor nang aka amataraza inata soritada macailas dorohana suak songinang kami hula-hula muna nababan las dorohana kami ala na mardala sudi di bagasat dame don holong si pasatan nami tu hamuna songon idok di tua-tua madonon nami dinati kokujur di topi di tabian dinati tabu-tabu hata nauli hata pasu-pasu nau pinasa ni amataraja inak soripada tuamu nang hami hula-hula muna apu hamu mayatong martong anijau bara jerami. nunga sahat saluhu nak kau lauta ebe sitabda tua perlinggoman di Siborong amata di batado sileo tua horas mahita di Paroro suak songonima patuluhani saha colu tino butu botean nunga saha be ulau parsarima tua di opu negat opunak akne taburu suhu mahitaon saur jalagabia songonima pasal kata pangapuan pasal tami tuhamona amang buru nami sianipar Melatih kerja dia bisa berdosa roh jual dua. Di madudu malate mari hamu tulang nami Insya panguribumu di banyarumu tuhami aka dibusunon walang hata malate dulu boy masatam nami tulang tuhamu totong bukang muhabi di tangan yang mula tulang asa jupang masih nito dua jumlah sebelah mana jumlah sepuluh video mana jumlah sebelah hata nauli hata gabi hata horas di pasal mutu kami kabar di lomang mula tulang saya ulang menyanyi musik saya ulang berubah atau ada tambahan nakasoripada dirajani natulu dirajani paradatan dirajani alale dirajani hula-hula sak di jam 1 toru amang raja inang soribada disudena kahata hata gabi hata pasu hata horas nanita saha muna tuhani bonalias puton anggia matutu martenang amat tanamar kuari bata disaha koni tupinok parni na tua-tua asa anggia tuak hari na mangiut di penari koni ini ina nami na sari matuaon na ulogali na ulo horas situan anak situa boru akan nami buru-buru magorang akan na sasohor anggia di baturutuhan si rokak dia amang raja yang serbara di holong rohamonai may patuduhok kamu di pangiduan nami di naman watan ng tuton unang mariswang at kaholong rohamonai dia materaja iman nakahubari nakaning lumudi hula-hula ikot sardor dohamu di pangiduan nami manwatong na tuwa-tuwa dinupus ng gandang manang mulutupe kata maulate naupasat kami ponanis suton kuamu basarwani Tuhan di praporasi mahita salubu na ay marjulak-julak minna julak-julak minita hutu daru ata gari at pasu ata horas ang kasaak na Tuhan toho may tuku apon nani martumani jaru jumlan sa prubito minna jumlan sa plalo ata gari ata pasu ata horas apon nami may pot martumani jaru tukuman at duro tiyo-tiyoin na lote. At agari, hata paso, hata horas.
unang mamuwa, unang manose. Saat selusa naik kebaktian, masahat diulang sari matua ni inanamin na walang namin poros na hitasalu na jalagaria. Ima hakapangapot sa kami pargalingan muna, bagaimana? Sa Bupete nomor 774. Nasa Jolma ikomate, ikomago sibuki. Na mangolu ikomate asa tundinggan musik. Daging odo gabi bakke, jalai kodo malakke, asa sogut bakiti tuha sana. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tordi parbadia, amen. Ahu do hahihiot do tamuluan nin na Tuhan Yesus. Na mangulu do galuk na porsea diaw, atit pemate ibana, jaradang mate be ibana rodi sa liling ni liling na, amen martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na libanu agijam. Nung adilehon ho anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala ni dosa namin. Jaga di Pangulo ho do ibana. Asalaputan hati goran dohot hang uluak kami. Asi maroham di hami. Saya jari jala apuli mahami. Asong nang madeli hami. Ala naong di joho dongan namion. Patugu maha porsyon namin. Jala pabengit maruhan namin makirim di hamulwas sugod. Asa unang mga dungi hami, songon naso tumadaho, naso marpakirimoni. Sa itaiti maruhan namin tuho, ay hodo si pangapol. Jala hodo haposod namin, namar sigat tuhodo hami, sa hatrodi hasusuda ni bohal namin. Amen. Uriya na hinahulungan atan debata uhita at oras sa tabapor at inang ng taulong niyo. Idok di Tuhan na sonom may opapuntido sa ngonom. Natutu si tuturo na hulukot Tuhan mo na porsea ido ng gabi na puna hamuluan na saling na. Na porsea ido gabi na puna panguluan na sa linggaling. Ima atal ni bata na paposoro hata talamobi mahamudi keluarga di son. Taboto do hapor siyaw nido mabaik kita sa ahat tuban wagijang do majalo hanguluan na sa linggaling na. Jaga porsiya do ahaw nang inangopre para sa porsyaw na tutuloy ba na ituhan. Kala, ipadungod doha porsyaw na sa leling di padalan ni Goluta. Nang diyak ka si taonon na nibulus ni Mana, termasuk may nang parsahiton na niluban ni Mana sa leling Goluna. Totonggo, di ba na sa kaporsyaw. Ino na buhay tatiyok jala paposorohat tatalmoy mamutu keluarga alahatan di batalo na madok ulong aporsia hita nunga dihita kanguluan na sa lililing ilo makata ko na nangaramoti marhiti asin roha so songonin na kaya nakon na sila Tuhan
Totoku mandongani, totoku nangaramoti madhitya siniroham rodia kapahokku nazida. Asiroham nang di yanakko ni tujuan na sumarhasomotab dobe siyaoma masunasu Tuhan. Asa tumibu tabotan rokak nasida. Ido elele nami do Panginoon nami Tuhan. Yagabiyon na siyakui pasatom ng matunasida. Asagabi apulaku di nasida nang tulibaga sa niro halos sonari. Lain apostol hanami Oma na mandungani, Oma na nangaramoti marija sinroham do dari basa. Atok Tuhan diho mapuji-pujian doa sangat. Asi maroham di kanian lelek nami. Olam mga sahon buwan yan ang Yesus Kristus Tuhan nami. Saya jalo ma Tuhan tangian aposo mo. Amen. Mari kita. Marendehitan siya bukwete nomor 375. Lo asau asalau tu Jesusu tunadau. Lo asau asalau tu Jesusu tunadau. Ai balungu torohaku mata foto debataku. Asa dilabung na au, asa dilabung na au. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan kebatama ho lauruar do lau bongot ola nion sahat rodi salileng na. Amen. Tutup ibadah. Marendehita siya bukwete nomor 100 Holong roha di debataku, holong rohana totong dia. Berhenti Yesus anaknya. Tarihot ahu di bawah dosa, naso terbaik mahua. Potong dia.
ni boru na baban. Siya tano do permulaan ni daging mumula may gabetano. Alay Tuhan di bata naman paho. Do Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko siya dosa. Do todi parbadia. Nama Joho Tuhan oluan na sora suda. Ima mangaramoti orbu ni bakem. Paima ro aripa. Amen.